Chalo. Etu moi la chokra ase. Chutu wala. Ojai ko yate. Naam kya ase? Amu Amuka. Amuka? Amu Amuka. Amu Amuka? Apna na hat kile ena kuri ase? Kapra sida kuribi. Ama koi? Ama kot jaise? Mummy kot jaise? Ake kin ghor jaise? Prarthana. Prarthana jaise? Tai bhal kotha najane, ajikali kotha kuri ase ekta duita. Tai 3 years hoise. Aru ifan sabi. Dangor hole school jabo na najabo? Jabo? School jabo na? Aru apni? Etu second chukri ase, Liza. Pass na fail hoise apni? Pass. Class kiman te? Class 3 te jabo etia. 2 te pass hoise? Hoi. To this year pass howa nisina, next year pass hobo na fail hobo? Sabo. Ki sabo? Aru bhat khaise na kha nai? Khaise. Etu ki hat ena kha ase? Bia, bia, bad habit. Aru ekta ase de, dangor wala dekha de apni. Ekta ase. Naam ki ase? Grace. Apni ta pass na fail hoise? Fail. Aiya. Apni sai, guys. Ta fail hoise hoile, eman confidence para fail koi ase to. Next year ta pass hobo la? Hoi. Pass hobo na? Hoi. Bhal para puribo na napuribo? Puribo. Bhal para puri na pass hobo na? Hoi. Thik ase. Aru apni bi asal ta pass hobo na? Pass na fail hobo? Bhal para kobi. Pass kuro. Next year school jabo na najabo? School hoi na mo? Jabo. School jabo? Tinjon ke ek sath dikhai ase, kena dikhai ase, tinjon sabi enika ase etia. Etu to, etu dangor wala ase, etu dangor wala ase, first wala, etu second ase, aru etu third ase. Kena color, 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 color ase. Dangor wala olop kena kobo? Dangor wala toh moi nisina ase, ki misa kobo? Moi la video te moi la chehra dikhi thakibo apni khan. Etu dangor chokri ase. Etu piche second ase. Etu dangor wala ase, Grace ase naam tai la. Etu second wala. Etu tai la naam Liza. Aru etu ke toh manu Amuka, Amuka, Amuka koina mati thake na. Amuka, Amuka, Amuka koina tai la naam he Amuka hoi jai ase. Kenika sai ase na? Khai dibo nisina manu ke sai. Enika. Etu piche te enika ase family. Bacha khan enika ase. Christmas chuti howa karne tinjon bi ahi kena ase. To school chuti hoi kena thaka tak to ghor te bohibo tahan tinjon bi. Hoile bi bacha eman din nathaki na. Etu ekla thakise to chokra ekla chutu wala ekla. To duijon aha piche te to jhagara, badmas takhan la na. Matha khai dise de, guys. Etu na bacha khan kena maintain kuri lage, dimag khai de, manu khan kena sai kena bohi najane. Apni khan experience thakise koile na olop share kuribi de, comment te kobi de, bacha khan keneka olop bhal para rakhibo lage, kena somjhai kena rakhibo lage, etu moikhan to experience nai de. Experience thakile bi moikhan bacha khan Dimapur te bohi na, moikhan logot sal bhor nobohi na, experience hoibo napare na. Etu ekta ase chokra, etu to pura gunda, pura badmas ase etu chokra ekta. Aru chokri duita oi. Thik ase. Aji karne, oh, etu to ghumabo kuri ase. Chokra to ghumabo nisina bi hoi jaise. Apni khan moi ke support kura nisina age te bi enka support kuri thakibi de. Like, subscribe, comment kuri dibi de. Okay. Aji la video to iman tak rakho. Okay. Bye bye.